Ih ndorm se mbuo nyei 4 hlaax 28. Hitv se guv dimv caa 12 buonv. Naaiv yaac ngaaz zuiz diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Naaiv se yie mbuo nyei laangz, diuh gauv bieqc yie mbuo nyei biauv naaiv. Yie mingh saau diqv dien. Daaih maaih wuom nyei orqc. Naaiv se diuh ziex ndongc se nzipv ziex se deix ziex horc, ziex se lorqc. Mienh camv daaih orqc, naaiv bun duqv haaix dauh aqv. Mingh mangc wuom. Naaiv se yie mbuo nyei laangz. Biauv mingh yietc mborngz mangc gaax maaih wuom maiv. Mv zungh biouv kuv cuotv, ziangh camv nyei, mv zungh biouv gau. Naaiv maaih bung mueiz naaiv, mueiz dongh wuov dongh hnangv zorqv daaih an zunv nor, hitv guangc maaih nyei, maaih mueiz bieqc nyei wuov ndau wuov. Mueiz gaengh yangh ndau dorngx wuov. Làm gì đây em? Yietc wangc se aengx taux naaiv daaih, yangh huaav huingx zengv huingx zengv daaih naaiv, mv diuh wuom-ndongh naaiv, mingh hungx wuom. Hnoi yie zoux nor ga'naaiv daaih zuangx biangh. Huon zoux nziaauc zoux daaih maiv yaauc. Naaiv yaac. Yie bieqc biauv mingh zoux dangh gong. Mbuo maaih ziex baanh deix ga'naaiv cuotv.